Күндү доҕоттор, Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Ньурба, Сунтаар улууһун норуотун үөрэҕириитин бэрэстэбиитэллэрэ, Элгээйи олохтоохторо, бүгүн биһиги норуот үөрэҕириитин Аҕа иһин сөп. Кэлэр кыһын биһиги бэлиэтиэхпитин сөп, Элгээйигэ музей тэриллибитэ 60 сылын. Ол курдук Борис Николаевич 1996 сыллаахха Дьокуускайдааҕы педтехникуму бүтэрэн, манна нуучча тылын биология учууталынан ананан кэлиэҕиттэн, ити үөрэх сылын саҕаланыаҕыттан кини бу кыыллар айылҕаҕа айылҕа араас көстүүлэрин, үүнээйилэрин хомуйан саха норуотун урукку өбүгэлэр тутта сылдьыбыт сэптэрин-сэбиргэллэрин, үлэлэрин-дьарыктарын кытта билсиһиннэрэр, көрдөрөн үөрэтэр тэриллэри мунньан оҕолорго, төрөппүттэргэ көрдөрөргө аналлаах музейы тэрийиини саҕалаабыта. Ити сыллар 35, 36, 37 сыллар биһиги оскуолабыт 120 сыллаах остуоруйатыгар саҥа үһүс кэрдиискэ хаҕалаабыт сыллар диэххэ. Ити сылларга биһиги үгүстэр үөрэммит, ытыктыыр, убаастыыр дьоннорбут, учууталларбыт Яков Иванович, Михаил Спиридонович, Семен Никифорович, Михаил Иванович, Александра Спиридоновна курдук учууталлар кэлэн үлэлэрин саҕалаабыттара уонна биир санаалаах, биир өйдөөх, биир дууһаннан, соругунан ыалдьар дьоннор көрсүһэннэр бу биһиги бүгүҥҥү олохпутугар укулаат, фундамент уурар үлэни саҕалаабыттара. Баларын оҕолорунан, кэлэктииптэринэн, самодеятельнай кэлэктииптэринэн ырыалаах концертаах нэһилиэнньэлэргэ сылдьан саҥа олоҕу, саҥа кэлэр саҕахтары, ыра санааларын норуокка кэпсээн кинини сырдыкка тардаллара. Ону сэргэ кинилэр үөрэтэллэригэр туттулларга анаан, эппитим курдук, араас көтөрдөр, кыыллар уҥуохтарын, тириилэрин, Итиэннэ ити саха урукку иһиттэрин-хомуостарын, таҥастарын хомуйар үлэни ыыппыттара. Бу үлэни оччотооҕу биһиги убаастыыр учууталларбыт, биһиги Элиэнньэ интеллигенцийэтэ бастыҥ дьонноро иилэ хабан ыланнар, өйөөннөр, киниэхэ кынат буоланнар, кинилэргэ көмө буоланнар, кинилэргэ өйөбүл буоланнар, кинилэри кытта илиилэрин сылаастарын, өйдөрүн сырдык ыраларын холбооннор эмиэ күүскэ ылсан үлэлээбиттэрэ. Ол да музейдар тэриллэн барбыттара диэтэххэ даҕаны алҕас олус баһан этии буолуоҕа дии саныыбын. Ити натуралистическай, краеведческай материаллары хомуйууну, оҕолорго олору көрдөрөн үөрэтиини, онно оҕолору угуйууну, тэрийиини, оскуолаларга итини таһынан бу пришкольнай участоктары тэрийии үлэлэрин киэҥник биһиги учууталларбыт саҕалаабыттара. Итиннэ саҕалааччыннан, күн саҕааччыннан Борис Николаевич буолбута. Ити үлэ уонча сыллар усталарыгар сүрдээхтик тэнийэн, өрөспүүбүлүкэ араас муннуктарыгар тарҕаабыттара. Ол туоһутунан 1947 сыллаахха Саха Республикатын үөрэҕин миниистирэ Семен Семенович Сүүлүскэй специальнай бирикээс таһаарбыта о популяризации о популяризации работы учителей биологии диэн. Ол прикаһыгар частности этиллэр этэ. Бу всем заведующим районных отделов народного образования Якутскому гороно Институту священства учителей, инспектора Министерства просвещения принять необходимые меры о пропаганде и распространении среди учительства республики опыта работы лучших учителей биологии Бессонова Георгия Евдокимовича, Андрея Николаевича Сенкина Василия Лукича диэн. Материал, материал хомуйуута бу үлэҕэ оҕолору киэҥник ытыннарыы Борис Николаевич Андреев олоҕун үлэтин устатыгар ыытар үлэтэ этэ. Ол да иһин оччотооҕу юннаттар ити үлэни олус сыаналыыллара, сөбүлүүллэрэ. сөбүлүүллэрэ, ол туһунан бэйэлэрин хоһооннорун суруйаллара. Онтон мин эһиэхэ икки хоһоонтон быһа тардыыны ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Эһиги Элгээйи олохтоохтору үгүстэр билэр-истэр киһигит Ксенофон Иванов ити 1940 сыллаахха суруйбут хоһоонугар маннык диэн суруйбут. Үлэлиир музейбар диэн ааттаах Учуутал, учуутал Бориска анаммын уус-уран хоһоону суруйдум, тэрийбит үлэтин сыаналаан тэтэрээт муҥунан хоһуйдум. Музейдиэн үлэни тэрийэн, чуучала арааһын муспута, туттарса арааһын хомуйан аналлаах муннукка уурбута. Онтон салгыы ити уһун хоһоон. Иккис эмиэ эһиги бэркэ билэр киһигит Григорий Иванов Кутана аатыгар буччута маннык хоһоону суруйбут. Кыраай баайын үөрэтэн үгүс билии ылабыт, күүскэ ыллаан үөрэтэн үөрэх суолун айабыт. Көтөр-сүүрэр олоҕун үгүс өттүн билэбит, айылҕаны сиҥэ дьиктилэри көрдүүбүт. Ити курдук оҕону айылҕаҕа сыһыаран иитии-үөрэтии сүдү суолтатын ити хоһоонтон биһиги көрүөхпүтүн сөп. Хайдах курдук оҕо олоҕор сайдарыгар, үөрэнэригэр музейдары тэрийии наадатын биһиги сүгүрүйэр учууталбыт өссө 60 сыллааҕыта өтө көрөн дьарыктаммыт эбитий. Хомойуох иһин, Элгээйигэ ити 36 сыллаахха тэриллибит, кэҥээбит музей кэнники сылларга Бу Борис Николаевич 28 сыл атын сиргэ үлэлээн биһиэхэ эргийэн кэлиитигэр кыра күҥҥэ анаан тахсыбыт хаһыат страницатарыгар ааҕыаххыт. Ити туһунан урукку бу Борис Николаевич 60 сааһыгар этиэннэ кини төрөөбүтэ 75 сылыгар аналлаах Бастакы Андреевскай ааҕыларга киэҥник тохтоон кэпсээн турабыт. Ити да сирдэргэ сылдьарыгар кини ити идэтин, үлэтин натуралистическай, краеведческай, биологическай үлэтин өссө тэнитэн үлэлээбитэ. Ол да иһин ити үлэ киэҥник тэнийбитин биир туоһутунан Ньурбаҕа сылдьан бу тыа хаһаайыстыбатын, особенно приствольнай учаастактар үлэлэрэ үчүгэй буолан бүтүн Хойууска биллэр тыа хаһаайыстыбатын быыстапкатыгар сылдьан бу Мичурин 100 сааһыгар аналлаах медалынан наҕараадаламмыта. Ити үлэ юннатскай натуралистическай үлэ киэҥник барыытын ити сылларга кини Ушинскай аатынан бириэмийэни ылыыта туоһулуур. Хантан эмит табаарыстара, доҕотторо кэллэхтэринэ бу музейга бастакыннан илдьэллэрэ. Марфа Конадовна төһөлөөх элбэх чуучаланы чуучала тириитин ыраастаабыта, таҥастаабыта, тикпитэ буолуой? Ити таксидермическэй үлэ салааччылартан биирдэстэринэн кини саха дьахтарыттан бу мындыр үлэни баһылаабыт киһинэн ааҕыахха сөп. Иккис бу кэлэ бэлиэ даатаҕа бэлиэтээн ааһыылар Валерий Данилович Макаровы чахчы бу киһи үөрэтэрин ылынар Борис Николаевич утумнааччыта, үөрэнээччитэ биһиги республика иһигэр эрэ биллэр таксидермист буолбакка, кыраныысса таһыгар таһыттан ыҥырыкка сылдьар таксидермист буола үүнүүтүгэр Борис Николаевич талаана, дьоҕура манна бэриллибитэ чахчы. Инникитин даҕаны бу музей, биллэн турар, чуучала сылтар сыллар аастахтарына ойуу-бичик, күннэр уоттара сиэн, температурнай режим уларыйыыларыттан уларыйыахтара, алдьаныахтара, ону чөлүгэр түһэрэр ким буолуой? Биллэн турар, манна биллэн турар, көлөһүнүн сыратын киһи Анатолий Данилович Макаров буолуо диэн мин саҕалыыбын, сабаҕалыыбын. Манна аахтыаҕа барыллар Александр Семенович Слепцову эмиэ бу өр сылларга ити хайа күн бу ыскааттары тутан, иҥнэни тутан, сууйан, сотон саҕалыаҕыттан күн бүгүҥҥэ дылы илиитин арбакка сылдьар киһини. Сөҕө көрөр, маҕан саһылы, кини ханыыр, үөрэхтээҕи билэр 10 мөлүйүөнтэн биир маҕан саһыл баар буолар. Оттон бу маҕан саһылы Афанасий Тимофеев буор босхо Афанасий Егорович биэрбитэ. Маны биэрэригэр санаабыт буолуохтаах. Мин оҕолорум, мин сиэннэрим маны көрөн үөрэниэхтэрэ. Айылҕаҕа дьикти да баар буолар эбит. Олох маҥан харахтаах маҥан саһыл баар буолар эбит диэн көрдүннэр диэн буор босхо биэрбит буолуохтаах. Бу музейга сылдьан эһи көрөҕүт элбэх киистэри. Ити киистэри ким биэрбитэй? Эмиэ биһиги биир биллэр киһибит Григорий Иннокентьевич Павлов. Бу музейга сылдьан эһи көрөҕүт хоту дойду эмблемэтин маҕан, маҕан үрүҥ эһэни. Ити үрүҥ эһэни хоту дойду чулуу быччыта Скрыбыкин Константин Павлович бэлэхтээбитэ уонна хайдах оҥорон тураллар эбит диэн манна кэлэн көрөн сүрдээҕин сөҕөн-махтайан барбыта. Бу күҥҥэ биһиги эмиэ биир чулуу быччыттарбытын ахтан аһарыахпытын сөп. Аат тайҕа маанылаах кыылын Адаан муостаах тайаҕын тиэйэн киллэрэн, Намана курдук ыраах дойдуттан Намана хайатын таҥнары тиэйэн түһэрин иһэн Петр Хахаарап туох дии санаабыта буолуой? Эмиэ миһаҥыыбын, маны дьон көрдүн, үйэлэр тухары миигин ахтаһабыт хаҥыыһыттыннар диэн кини бэлэхтээбит буолуохтаах. Сүрүн уруйаннарыгар билиҥҥи кэмҥэ особенно оскуолаҕа дыйылларын туһунан. Биллэн турар, маннык конференция барытыттан определенно ханаалар киирэллэр, ол туһунан атастаһыы ыытынан кылгастык этиэхпин баҕарабын. Биһиги институппут вообще Саха сирин бары уйаннарыгар почти үксүн ити экологическай ситуация куһаҕан буолбут уйаннары үлэни ыытар. Ол ыытан көрдөххө, түмүктэритэ ыллахха, Аҕыйах хонуктааҕыта Чурапчыга эмиэ манна конференция буолбута, научно-практическая конференция «Проблемы сельскохозяйственной экологии Заречья» диэн. Былырыын Чурапчы үлэлээппит, ол ойуон олохтоохторун доруобуйалара, эйгэлэрэ хадаастаныылаахтар. Ону көрбүппүт сүрдээх куһаҕан. Биһиги манна этэбит Бүлүүгэ куһаҕан буоларыллар, экологическай астаанньа куһаҕан дии. Онтон Чурапчыны ылан көстөр куһаҕаны. Тоҕо диэтэххэ, билигин алаас Чурапчы оройуона, вообще Заречье оройуона, биэс оройуон алааска олороллор. Хайдах вообще Бүлүү оройуона үрдүнэн фонд тэрийиэххэ баар этэ. Бары мунньан, ким төһө биэрэринэн түһэрчэттэн баҕар миллионер быыбаргын Онно общественнай пуон Борисова, Андреева аатынан, үтүөлээх учуутал аатынан Бүлүүнэ харыстыыр пуон диэн тэриллэрэ буоллар, ол пуон харчытын ким да иһиэҕэ курдук оҥорор буоллар, баар үчүгэй туора түмүк кэлиэҕэ диэн. Мин бэйэм санаам, ону эһиги олохтоохтор туох диэбиккин билбэппин, конференцияны туруорбут педагогическое чтение диэн ааттанар, ону смазывать наадаттан мин онно туох да Кэлбит дьон барбар мин сыһыахтан сүгүрүйэн тураммын, бу кэлэн кыттын кыттыгар улахан-улахан баһыыба диэн этэхпин баҕарабын. Мин тоҕо кэллим диэтэххэ, мин кинигэ үөрэнэ сылдьыбытым бэһис кылааска Ньурбаҕа. Онон киэн туттар кыаҕым суох мин маннык кинигэҕэ дьэ тапталлаах оҕото диэн. Аана мин кини эрэйдээбит киһибин, үрдээх куһаҕаннык үөрэммитим киниэхэ. Кэнники наһаа этэ, кэнники Мария Чекарашка эттэхпинэ, дьэ оннук баар этэ. Оччо өйдөөбөппүн этэ, ханна өйдөөхпү өйдүүр буоллаҕа. Оннук кини улахан культуралаах киһи этэ диэн этиэх. Баарын уонна кэнники иккиэн күндьэн баран табаарыстыы көрдүк киэн Уонна киэн туттабын кини конференцията аналаах конференция кэлэн Оттон төһө олох кыалларынан биэстии олорор Постоянно кини конференциятыгар кэлэр баҕалаахпын. Ол биирэмэ уонна мин ытык иэһим диэн толору элбэҕи олохтоохтугар кини этэн научнай редактор быһыытынан таһаарар. Онно сайдан күнү көрдөрбүт киһи дьонунна. Диэн сирдэн туох диэн аайы Тыл бэриллэр Улуус баһылыгын социальнай эйгэҕэ солбуйааччытыгар Саввинов Савва Афанасьевичка. Күндү Андреевскай ааллар кыттыылаахтара, Элгээйи олохтоохторо. Уонна бүгүн ордук тоһоҕолоон убаастабыллаах академик Дмитрий Дмитриевич Саввинов эһигини улуус дьаһалтатын аатыттан итии төлөннөөх эҕэрдэбин тириэрдэн көҥүллээх. Биһиги бу Борис Николаевич Андреев 80 сылыгар аналлаах педагогическай ааҕыылары ыыппыппытыттан иккис барыыта. Ол гынан баран бүгүн бүгүн биһиги биир улахан алҕаспытын кэлэр сылларга көннөрдөхпүтүнэ сатаныыһы диэн биһиги санааҕа кэллибит. Ону Дмитрий Дмитриевич ровно сөпкө эттэ. Маны улуустар таһымнарыгар таһааран киэҥ бары аҥардас педагогическай ааҕыллар буолбакка, маны правительствонан уураахтатан бары хаһаайыстыбаннай үлэһиттэр, хаамай киртийиини таһаарааччылар, итиэннэ педагогтар улуус дьаһалталарыттан да буоллун, араас эйгэттэн барытыттан кэлэн маннык конференцияҕа кытталлара буоллар таһыма үрдүк буолуо этэ дии саныыбын. Бу ааҕыылар биир сүрүн суолталарынан бу дьыл муус устар үһүс күнүгэр республика үрдүнэн бастакы экологическай съезд буолаары турдаҕына ыытылларынан ордук уратылааҕын Дмитрий Дмитриевич ити эмиэ эттэ. Улуус аатыттан Борис Николаевич кинигэтин, кини үлэлэрин таһаарыыга олох спонсор быһыытынан киирэн, онно биһиги төлөбүрү оҥоруохпут диэн бүгүн эрэннэрэбин. Онон мин өссө төгүл биһиги маннык ааҕыылары бастакы эппитим курдук өссө төгүл уровенын үрдэтэн, таһымын үрдэтэн ыыттахпытына ордук кэскиллээх уонна дьоҥҥо тиийимтиэ буолуо этэ дии саныыбын. Онон манна кэлэн кыттыбыт бары Андреевскай ааҕыылар кыттыылаахтарыгар улахан махталбын тириэрдэбин. Уонна бу түгэнинэн туһанаммын эмиэ биһиги улууспутугар, эһиги сэлиэнньэҕитигэр кэнники сылларга олох күүскэ ылсыһан Бу биһиги эмиэ биир убаастыыр киһибит Эмиль Кузьмич Авакумов Туойдаах алаас музейын күүскэ туруорсан, бэйэтин олох энтузиазмынан туттаран үлэлии олорортон биһиги астынабыт. Онон мин бүгүн улуус дьаһалтатын аатыттан киниэхэ өр сыллаах үлэтин иһин уонна бу Андреевскай ааҕыларга ааҕыларынан сибээстээн Борис Николаевич утумнаан Бу Туойдаах алаас музейын салгыы күүскэ уонна дьон кэрэхсиирин курдук өссө оҥороругар баҕа санаалары этэн тураммын туйгун доруобуйаны баҕарабын уонна улуус бочуоттаах гражданина буолбутун туһунан уурааҕы уонна удостоверение туттарабын көҥүллээ. Уонна өссө төгүл биһиги бу музей базатын салгыы сайыннарыыга уонна кинилэр инники үлэлэригэр хаһаайыстыбаннай өттүгэр күүскэ үлэлээтиннэр диэн Николай Спиридонович Кириллини кытта биһиги сүбэлэһиэхпит уонна бу күннэргэ биһиги министерствобытынан нөҥүө кэлэр үптэн договор түһэрсэн салгыы үлэлииригэр биһиги алгыам уонна кэрэ буолу баҕарыам. Тыл бэриллэр Борис Николаевич үөрэнээччитигэр, коллегатыгар Иванов Иван Ильичка Ыгыатта начальнай оскуолатын сэбиэдиссэйигэр. Күндү оҕолор, ыалдьыттар, кэлбит, мустубут бары олох Элгээйи олохтоохторо эһигини Борис Николаевич Андреев сүдү киһибит 80 сааһын туолбут үөрүүлээх күнүгэр кэлэн кыттыыны ылбыккытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллүүбүн. Мин сүгүрүйэр сүдү киһим. Кэпсии турдахха наһаа элбэх буолуо, онон одоҥ-додоҥ онон-манан ылаттаан эрэ этиэм. 1945 сыллаахха Түбэ Дьаархантан Ньурбаҕа баран үөрэнээри биологияҕа ботаника уруогар үөрэммитим. Онтон ити сыл ыалдьан ситэри үөрэммэккэ кэлэн баран эһиилигэр эмиэ бэһис кылааска үөрэммитим. Онно Борис Николаевич үүнээйини, айылҕаны таптыырга олох хара маҥнайгыттан оҕо кутун, өйүн-санаатын бүтүннүү сүүйэр үчүгэй уруоктары ыытар этэ диэн этэрдээхпин. Аны быстахта ыллаха тулаайах оҕо наһаа амарах сүрэхтээх дууһалаах киһи этэ. Мин ийэлээх, эбэлээх эрэ буоламмын ийэ оскуолатыгар үөрэнэ сылдьан алтыс кылаастан ыам ыйыттан ыһыга суох буолан уурайан таххаары гыммыппын истэн, ол киниэхэ юннаар этим, бу бастыҥ юннаатым, онон дьэ көмөлөһүҥ диэн интернакка ылларан ити алтыс кылааһы бүтэрэр дьолломмутум. Онтон сэттискэ үөрэнэ сылдьан эмиэ оттон киниэхэ юннааттаабытым. Онно Кини туоҕу айылҕаны кэтээн көрөргө, көтөрү-үүнэри чинчийэргэ тус-туспа оҕолорго сорудах биэрэр. Онно биһиги зоологтар диэн этибит, онон көтөр-сүүрэр кэтиитин хаһан ол маҥнайгы көтөр кэлэрин, хаһан уйа тутталларын, хаһан таххалларын, ону чугас эргиннэри бүтүннүүтүн ырааҕынан онон-манан похуоттарга сылдьаммыт ол көрөр этибит. Онно ол дневникте оҥоһун диэбит. Ол дневнигим туоҕун аны ылан ааҕар били юннаттар куруоктара. Ол ааҕа-ааҕа сүрдээҕин үөрэр. Биирдэ туох эрэ туһунан көтөрү чинчийэ сыттахпына тыал бөҕө түстэ. Ону сатара тыала түһэн мэһэйдээн кээстэ диэн Суруйбуппун ону ылан күл да күл буолар. Өссө бу киһибит үөхсэр эбит дии. Тыалы кытта үөхсэ сылдьар дии. Наһаа күллэ уонна дьэ кытаат олус үчүгэйдик чинчийэр эбиккин диэн туохтаабытын иһин мин Ньурбаҕа барарбар манна инэлээх эбэбэр хаалларбытым. Онтум күн бүгүнүгэр дылы баар. О чуучаланы эҥин оҥоруу хайдах туохтааһын бүүс-бүтүннүүтэ олох киниэхэ туохтаммытым сылдьар. Онтон Ньурбаакины баран аҕалбыта, мин иһиэҕэ сэттис кылааска үөрэммитим, онно кини суох. Ол алтыска сыл аҥаара үөрэнэн баран, нуучча тылыгар үөрэнэн баран тахха хаалбытым, онтон эһиилигэр ити үөрэнэрбэр чэ кини үөрэттэҕэ дии. Онтон Ньурбаҕа баран аны тулаайах киһини бу туора атын оройуоҥҥун тоҕо кэллиҥ диэбиттэрин Борис Николаевич мэктиэлээбитэ. Александр Николаевич Чусовскойга бу саамай активнай үөрэнээччим юннатын этэ, онон дьэ тулаайах баһаалыста киирдин ээ диэбитэ. Ону ол Чусовской интернакка ылан бу Ньурба оскуолатын бүтэрэр дьолломмутум, онтон мин олох үөрэҕэ суох хаалардаҕым чахчы, ол иһин ити Борис Николаевичка олох Аҕабынааҕар да ордук. Аҕам уоллаах миигин кыра эрдэхпинэ быраан баран албыт этим. Онон хара туруйата, оннооҕор ити учуонай Заславскайы критикалаан турар. Бу хара кыталыгы кини үйэтигэр туохтуур үөрэппит киһи эрээри, учуонай эрээри ити чуучалатын тыыһа оҥорбут уруһуйун таһааттарбыт диэн. Аны туохха ити кини үлэтин Часовой мастер үлэтинээҕэр ордук уустук үлэ дииллэр. Ити кыракый баай чыычааҕа чуучаллааһынын. Онон нарын намчы илиитэ итиннэ көстөр. Аны тылы-өһү билэрэ, сахалыы сүрдээх үчүгэйдик билэр туһунан ити Ньургун Боотур олоҥхо тахсыбытын Державин тылбаастаабытын истэн баран, оо дьэ барбах, ото билигин хайҕааһын бөҕө дии. Тоох даҕаны державын биһигини олох хахалары аан дойду аренатыгар таһаардылар. Ону буолла Борис Николаевич этэр этэ. Бу нууча буолан кыайан саха тылын минньигэһин, сүмэтин олох кыайан тылбаастаабат, оттон хантан тылбаастыаҕай? Оттон үлэ буолла, онон баран дьэ. Ону ол тылбаастаан көрбөккүн да дии. Ол ханна баар бириэмэлээхпин көрө сылдьан бу буолдаҕаны. Дьэ итик бириэмэлээҕим буоллар ола ылсыһан итинник кыыныам этэ да чахчы саха Икки нууча икки тыла биир олох модун күүстээҕин көрдөрүөххэ сөп этэ диэн турарга. Сылгыһыттар айылҕаны ким интириэһиргиир, бу айылҕаны ким үчүгэйдик көрөр-истэр, ол киһини кытта кэпсэт диэн ити туохтаан мин Түбэй Дьааххан дьонноро манна көмөлөспүттэрин то ити Владимир Захарович туһунан эттилэр, онно ити икки саһылы биэрэн турар уонна биир андаатары Степан Степанов Степан Николаевич буоллаҕына манна киллэрэн турар ити туох маҥаас туох тайах төбөтүн уонна биир киһи биэртин ханнык эрэ туохха үүтү киһи кэлбитигэр бэлэх биэрэн тураллар. Ону мин умнуохпун уонна ити икки оҕото олох улахан научнай суолталаах диэн ити биһи төлөппүөннээ да төлөппүөннээ буолан дьэ бэрт түргэнник тиийэ охсон өлөн аалыахтара диэн олох олунньу тоҕус күнүгэр тостор тымныыга аалбыттара көһүйэн өлөөрү гыммытын ол онно олорор Түбэ Дьааххан биолога Алексей Никифорович бу үтүһүгэр маннык ириэртээн тыыннаах аламаҕа манна ити киллэрбитэ. Ону буоллаҕына бу үдү харамай кыыл маннык кыратыгар кини төһө оҕолоох эбитий диэн маннык кыралары төрөтөр эбит диэн ким даҕаны өссө орто дойдуга кыайан билбэтэх түгэнэ ити сэдэхтэн сэдэх түбэлтэ диэн ааттаан ити кэлэн турар. Ити курдук Иванов Валерий Васильевич диэн биир маҕан тииҥи өлөрбүтэ Анисимов Анисим Васильевич тугу бултаабыта ити пеганканы Петров Сергей Захарович эмиэ пеганканы бултаан киллэрбитэ. Аны туран кини кинигэтигэр ити киирбиттэрэ өссө Егоров Андрей Васильевич Күүстээх Андрей Ити курдук бу манна туохтан наһаа элбэх, ону барытын ааҕа турдахха оттон бириэмэ кырыымчык курдук, аны туран ити Ыгыаттаҕа Сергей Афанасьевич Зверев Аар тайҕа ырыаһыта. Кини көтөрү-үүнэри кыылын аһаа уобарастаан туттубута. Онон бу музейга киниэхэ халаа курдук хаһан эрэ киирэн алтыһара эбитэ буоллар диэн ити музейга Байанай хоһо диэн аатыран бу кыыл уола туойан доллоһуппута, алгыс тыл эппитэ, уот алгыһа уонна Кулаковскай Байанай алгыһа аргыстанан эдэр булчуттар бу дойдуттан ити музейтан алгыс ыланнар, аар тайҕа атахханнар бултаан бэйэлэрин сэмэй кылааттарын бу музейга эмиэ киллэрэ туруохтара диэн эрэнэбин уонна болҕомтоҕо диэҥҥэһэбин. Кэппиппит курдук бүгүн Борис Николаевич Андреев оҕоһон сыла туолбутугар аналлаах экологическай педагогическай аҕаларга барыта 12 дакылаатынан кытыннылар. Та билигин бу педагогическай аҕаларга кыттыбыт кыттан бастакы Борис Николаевич Андреев аатынан бирииһи ылбыт бириис кыайыылааҕар бастакы степеннээх диплому уонна наҕараад Бастакы степеннээх диплому уонна сыаналаах бэлэҕи туттарарга тыл бэриллэр спонсордаабыт Сунтаар улууһун айылҕа харыстабылыгар комитетын председателя Семенов Михаил Никифоровичка. Күндү биир дойдулаахтарым, ыҥырыллыбыт ыалдьыттар кэлэн педагогическай аҕаларга кыттыбыт учууталлар эһигини барыгытын бу үөрүүлээх күнүнэн ис сүрэхпиттэн экологтар ааттарыттан эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Онон бу бэлиэтээн ааһыллыбытын курдук эр чеченилэр олус үрдүк таһымнаахтык бардылар. Онно бастакы миэстэни ылбыт диплом бастакы мэлдээх диплом дипломунан наҕараадаламмыт киһиэхэ наҕарааданы туттарарын көҥүлэ. Диплом первой степени награждается Иванова Василина Никитична, участник вторых республиканской Андреевской школы стратегических за доклад «Экологическое воспитание в школе». Кыйыанынан Сунтаар заводугар бастакы заводугар оҥоһуллубут күндү тааһынан бириэмэлин тутуллубут. Пропагандалыы уонна үөрэтэр. Так, большое всем спасибо. Иккис степеннээх дипломнары уонна эмиэ сыаналаах бэлэхтэри туттарарга тыл бэриллэр Галина Борисовнаҕа. Дипломом второй степени награждается Никифоров Лука Григорьевич, участник за доклад о педагогическом наследии Андреева Бориса Николаевича. Второй степени диплом также награждается Никифорова Агафья Васильевна, учительница Маркской школы Нюрнбергский район. За доклад экологический Үс степеннээх дипломнары уонна эмиэ сыаналаах бэлэхтэри туттарарга тыл бэриллэр. Элгээйитээҕи региональнай музейнай киин директорыгар Кириллин Николай Спиридоновичка. Күндү Элгээйи олохтоохторо уонна газеттар, уонна биһиги коллегаларбыт, уонна манна кэлэн журналаабыт, ыраах сиртэн кэлбит Саввинов Дмитрий Дмитриевич председатель уонна бу экологическай центр үөскээнигэр улахан үлэни ыыппыт биир бастыҥ киһибит буолар. Уонна кинилэргэ бастатан туран экологическай центраттан бу журналарга үлэһиттэр, музей үлэһиттэрин ааттарыттан итиитик уонна истиҥник эҕэрдэлээн уонна махтанан туран кэннигин да кэлэн биһигини өйүүллэрин курдук уонна бу Андреевскай аабыларга куруук биһиэхэ өйөбүл буолан сүбэ-ама биэрэ сылдьалларыгар махтанабытын оҥордо. Дьэ туран бу Андреевскай аабыларга үһүс миэстэни үһүс истиэпэннээх дипломунан наҕараадаланар дьоннорго бу бэйэбит сэмэй бирииспитин туттарабыт уонна дипломнары туттарарга көҥүллээх. Диплом третьей степени награждается Куприянова Татьяна Семеновна, учитель Гайская школы комплекса. Эмиэ дипломом третьей степени награждается Иванов Иван Ильич за доклад «Истиҥ иһирэх ахтыы». Эмиэ Ытыктабыллаах Борис Николаевич Андреев кэриэһигэр ытыллыбыт иккис республиканскай экологическай педагогическай аҕаларга кэлэн кыттыыны ылбыккытыгар бары улуус бэрэстэбиитэллэригэр, итигиэннэ бэйэбит улууспут учууталларыгар бу ааҕыылары тэрийэн ыыппыт Элгээйитээҕи региональнай музейнай киин үлэһиттэригэр истиҥник итиитик махтанан тураммыт, торжественнай мунньаҕы сабыллыбытынан ааҕабыт. Итигиэннэ эһигини барыгытын аҕыйах мүнүүтэннэн бырааһынньыктааҕы концерка ыҥырабыт.